Puro na si Roel guys. Apat na bola na lang. Apat na bola na lang. Naku, hindi ko malupok. Pwede na, isa lang. Oh! Isa lang muna, isa lang. Isa lang. Isa lang muna, isa lang. Isa lang. Balik pa to. Parang nahihirapan na ako. Nakahinga. Papabili ba sa kaha? Sabi din. Kiyag. Parang mistis. Ayos na Okay guys. na, okay na. Pwede na yung mga basta yan. Ubus na to. Isa lang, isa lang, isa lang. Isa pa rin? Sila. Grabe naman. Panalo na Roel Umay. Ay, nanalo na. Shoutout, okay ng ina nyo. Okay na sa nene, talo talaga.